Shalom Mamanginang. Selamat hari Minggu, madita saluhutna. Andorang sota mulai permingguata, jolo martang yang mahita. Amin. Marende sian bukende pituras onom ayat sada satu ayat tolu. Mari hite gorni di bata ama, doat gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, doat gorni tondi perbadia na tumapalangi do tanaon. Amen. Saya tangihon ma suaraku ali Jehovah mulu jauh-jauh di dok rohaku ho mandok lului hamu ma boiku atong bohim mana hulului ali Jehovah. Saya unang ma tabunihon bohim marado ponau Jehovah do panondangi diau do hatuaun tu. Tung mida ise mabiarau Jehovah do partanau batonin ningoluku tu mida ise ma hau biahaton. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan di bata pargogo naso hatu dosan amanami na di banduagi jangi
usehon ma tondim nabadiai dot apistaran nasian hoi tu saluhut huriam asal lam rarat jalan lam hot hatam nabadiai di tonga-tonga ni hamion lehon ma hisar ni roha di posom marjami tahun hatam asal lam pita jalan lam ganda huriam nabadiai patok tong mahuhut rohanami mangoloi ho sahat ro di ujung di bagasan haporsion nature marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marende. Tatangihon ma patik nilibata di minggu sadarion tar surat sian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Hujahama di patik palimahon satu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangapun mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tanon na di leon ni Jahoba di Batam di ho. Patik panomon una ho mamudu patik papituhon. Unang ho manakop, pati pawaluhon, unang ho manako, pati pasiyahon, unang ho mangatikahon hatani nasotutu, maralon dongan jolma, pati pasepuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe di donganmu, manang naposom bawa, manang naposom boro-boro, manang lombuna, manang hodana, manang diape, ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rama mengido gogo mahita tu Tuhan debata lau mangulah patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulah nahombar tu patik mi. Amin. Marende 747. Saya
tatopoti ma dosata martang yang mahita. Ale Tuhan dibata amanami pargogo na hasut tutosan para siroha mida hamina dagolon. Narodo hami tujolom manapotin dosa nami nagodangi di bagasan hajaton do hami tubuh jaladang adong haporsion di bagasan rohanami hian. Salut do hami manimbil sian aka dalanmu masai godang do pangalosian nami di patikmu. Ale ingot ma hami ale Tuhan ala ni denggani basam dot asini roham. Saya unang paingot-ingot aka dosa ni haporsion nami dot pangalosian nami. Saya ingot mahami hombar tu asini roham dot denggan di basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus parbuai ma roham tu di dosa nami nagodangi. Amin. Tapi gima hata baga-baga taringat tu hasesani dosa. Ale ni pangolosian nami do umbai na tertulang Kristus jala binain ni hajaton do ibana muba. Ape tu ibana pisang paritean ni hasonangata jala binain mi bugang na malum ita hilala. Asangapon ma debata na digijang. Amen. Marende onom sia-sia. Epistel di Minggu Tasaderion ima sian buku Matius bidus 10 tolu mamuka sian ayat 10 1 ayat 10 pitu. Tajahama secara mersingkat soring hu mulai ma di ayat 10 di ayat 10 pitu anon rap mahita manjaha. Dungi didapot akasi saya nama ibana mandok buasa marumpama ho marjamita tu nasida. Ait tugano paradongan lehonon do jala pasuk hunon ale buaton man sian na so paradongan na adong di ibanahian.
asa naung jumpang ma dinasida nasi sinuriorangon ni si saya namandok begion ni si pareon muna doi nian matua so atusan muna si malolong muna do marsina dasan nian matua so tandaon muna. Alai martua do si malolong muna ala marnida do si pareo muna ala marbinege ramah hitam aja ai si tutu do hudok tuhamu torop do aka panurirang do aka partigor akan nama nihot sanai iba nian la ape dang di ida jalan naik bigion Ido saatna martua doakan na tumangingot atan ibata jalan naum pepsa. Amin. Marende. Tindakon ma haporsiatai songon na hinda tindakon ni dongan sapo haporsiaon di sandok portibion rakma hitam mandok au porsea di dibata Jehovah amat margugu nasudud natu malangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah sasadai iman nati dumuan simaniga nagabagabia sian tondi parbadia andorang sohatubuan ido tuata natumuan namirnit nanti penguat si Pilatus namate tarpayan do ibana di hawa persilangan natuat do tumudotoru au porsea di tondi parbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopan ala tirakan nabadia do asisani dosa do diatai namandok ulak mangulu sobat daging di halak mamate do anguluan nasora amin. Tabigay makor siyan inarabu diuduti
Korama Huria.
Tabige ma titing minggu tasadarion. Salum adita saluna. Tabigi majo jala tapatakas matiting di Huriata ima natar surat di Warta Jemaat tanggal 12 Mei 2024. Guarne minggu ta di bagasan minggon ima marguar minggu eksaudi. Saya tangihon ma suaraku Ali Jahoba. Saya tangihon ma suaraku Ali Jahoba. Topik minggu di Huriata ima hatuaon ni halak partigor. Hatuaon ni halak partigor kebahagiaan orang benar. Udutna buita bereng akan namarhubas di halaman pertama. Anak sipatakason ima namasa do sipamasaon di Huriata perjulumai namoding. Nah di hari Senin tanggal 1 Mei 2024 nunga jumulu marujungulu ni inang Timoria buru pak pahan tutup umur 80 tahun sian jalan Danau Semayang nomor 10 B WEK 5A. Nah di hari Jumat tanggal 10 Mei 2024 nunga jumulu marujungulu ni inang Regina Boru Panggabean tutup umur 42 tahun sian jalan karya masjid Gang Padi nomor 14A Wek Tulu jala di patupa do permingguan disi nanuluhon amang padita bengkiam sitio STH masuk pukul 10 WIB napa duahon periodisasi distrik 10 Medan Aceh di hari Selasa tanggal 14 Mei 2024 pukul 14 WIB di Patupa distrik 10 Medan Aceh do periodisasi pengurus persekutuan lansia jalan naman dohoti periodisasi sian Huriat tahun ima inang nyonya manurung burusi lain dohot nyonya limbong burusi tanggang. Di hari Rabu tanggal 15 Mei 2024 pukul 14 WIB di Patupa distrik 10 Medan Aceh do periodisasi pengurus persekutuan AMA jalaman dohoti periodisasi sian Huriat tahun ima amang Insinyur Robinson Sitorus dot amang Romulo Hutapea. Sabtu ceria anak sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 18 Mei 2024 di Patupado Sabtu ceria anak sekolah minggu maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 10.06 WIB. Nani uluhon ni paniroi do gedung sekolah minggu domutusi asaganuk mahita natoras laho manosoi akayana kota be mandohoti Sabtu ceriai. Kegiatan panitia tahun Okumene inklusif perjulungai penyediaan kopi teh dohot aqua. Hobartu program di panitia tahun Okumene inklusif di Minggu Sadarion tanggal 12 Mei 2024 di kebaktian pagi dohot siang di Patupan Nasida do penyediaan kopi teh dohot aqua di Julu di gereja tahun. Jala di parade do kota partisipasi Taisima di Bagasan Las de Roha. Pembuatan QRIS nunga di Patupa panitia Okumene inklusif QRIS mula adong nanay pasatut tu panitia nunga bube dipakai melalui QRIS naung pinatupa nasidai. Berikut senam sehat bersama. Di hari Jumat tanggal 17 Mei 2024 mulai pukul 10 WIB sampai dengan selesai di Patupa panitia tahun Okumene inklusif senam sehat bersama. Udutna kunjungan ke panti asuhan
di hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024 di Patupa Panitia Tahun Okumen Inklusif kunjungan tu panitia asuhan alani mulu adong siatong-atong yang menyumbang uang pakaian bekas sembako radedo panitia Majalosa. Kontak person 0852 708 14367. Berikut songon ngamasa nasi pamasaun di Huriata Bajar remaja dapo sebelum HKBP di Minggu Tasadarion tanggal 12 Mei 2024 pagi do siang di Patupayana Kota do remaja napo sebelum HKBP do Bajar alani tuhita salu ruas di Huria tatupahi mamarhite nama nuor Bazar nong pinaradi ni akayana kotai di Bagasan Lasniroha. F maka tidakon hapor siaun. Di hari Minggu tanggal 19 Mei 2024 di Patupa Huriata do maka tidakon hapor siaun tu akayana kota naung marguru melua nasa tahunon. G penambahan guru sekolah minggu. Hobartu kebutuhan ni Huriata laho mengajari sekolah minggu upang ido hamima turuas ni Huriata narade rohana asa doh manian mengajari sekolah minggu jalabui mendaftar tu sekretaris Huria bunga altar na paradihon bunga altar ni minggu tasadarion sian keluarga Lucy Lubis buru pardusi sian weksada. Perubahan jadwal parguru Malua Sabtu tanggal 18 Mei 2024 General repetisi pukul 10 WIB. Minggu tanggal 9 Mei 2024 maka tidangon haporseon di Patupa di kebaktian minggu siang dong simpul jamita. Gor-gor ni ruasta yang berulang tahun di Bagasan tanggal 10/2 1 18 Mei tersurat diisi tulu halak atek buah atau ngesilap tersurat HP dang di Huriat tabe manang jumulo lau boima ipasahat melalui situana asa ipadinggan musik alani kami para ladu dok hita sudi tay ruas ni Huria mandok selama ulang tahun ma disudi dong atta na berulang tahun di Bagasan Menggion marhiti hatan itu hatta ale anaha sayunang halupahot poda nasianau saya diradu tirohamma aka tonaku eta bahani do dihogajang ni hari-hari dot tahun ning ulum dohot dami. Berikut buima tapatakas dihudulat tabi taringot tu pemakaian gereja bunga altar suaksongoni dongata namar Said Ijabu do di rumah sakit suaksongoni tentang laporan keuangan mulutuk peadong nasilap menang kurang pas nata bereng buima pinasahat melalui situana imajo na pinatakas titik ta Huriata di Bagasan Menggion mulate madisita selum tabigi makor marende sian mungkin de 215 udut papungu pelean sada A do sada B. Ay,
martangiang mahita. Maulia tema diho ale jahu bade bata amanami. Disude dengan libasam na huja lohami. Di dongani hodo hami manipat sa mingguan. Di na mangula akaragam ni sulon nami hami. Jalatongod di ari na pinarbadiaan mon. Di pataruho do hami tu bagas mon. Alania liamang nung ngahusob bahok kami de puji-pujian tuado pamo. Say jalo may. Gabi hasangapon hamuliaw di guar mo na badiay. Jala di na tumangihon hatami mahami. Tod di mima maringat di bagasan hami. Asa tau hami mangatusi. Jala tau mahami tahe mangulahon di ngulunami si ganupari. Atong makuling maho Tuhan, ay nungarade hami tumangihosa. Di bagasan gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiya kami Tuho. Amin. Horas madihita sa luhut na. Hatani debata na mamakulingi hita di minggu sadaryon, ima di minggu eksaudi, ima natarsurat di pesalmen bidusada. Mamukamay siyan ayat sada, sahatu ayat na paunopon. Pesalmen bidusada, ayat sada sahatu ayat onom, songonom madidok hatana tapay hutihut ma. Jabar hatuaw ni aka partigor. Martua mahalak na soolo mangihuton tahi ni aka parjahat. Jalana soolo jongjong tudalan ni aka pardosa. Jalana soolo sahudulan dohot aka pangarehe. Say patik ni Jehovah dolomo ni rohana. Jala say ido dipikiri rohana arian dohot borngin. Songon hau do ibana na sinuad di topi ni batangaik. Na maraparbuehon parbue na dihajujupang ni tikina. Bulung ngape dangolo malos. Jala sude na niulana majadido. Hamagoan ni aka parjahat. Alay dak songoni anggo pangalaho ni aka parjahat. Songonorbuk na hinabakon niya logo do nasida. Di baheni dang manahanak kaparjahati maradopon paruhuman. Manang tarbahen akapardosa jongjong diluhutan ni akka natigor roha. Ay ditadda Jehovah do dalan ni akka natigor rohay. Alay matua laulonong do anggodalan ni akka parjahat. Ima sahat. Dihita amanami dohotina nami na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Didok dison hata mertua. Boydo bolo dihalak bata ido mertua. Mertua hoba nungagabe ho marana merburu. Mertua hoba diliot Tuhani diho hamorawan. Mertua hoba diliut Tuhani diho hasangapon. Molo dihita na di portibion ukuran na mertua na jojo tapake ketika dia memiliki imah hamorao merhite hagabion. Ketika dia memiliki keturunan yang banyak, ketika dia memiliki kekayaan, ketika dia memiliki jabatan, maka kita katakan mertua maho. Itulah ukuran yang kita pakai di dalam dunia ini. Ido ukuran na jojo tak pakai di portibion. Ukuran ni na mertua molo gabe secara pardagingon. Molo sikop nguluna di portibion. Apa sa sitong na? Apakah orang yang memiliki keturunan yang banyak itu sudah memang jaminan memperoleh kebahagiaan? Belum tentu. Nunga jamina be ketika kita memiliki kekayaan yang berlimpah, maka hidup kita sudah berbahagia. Belum tentu. Boy dogo arta alai marsahit partodion tidak mengalami kebahagiaan.
Boy do godangi anakon, tetapi dia tidak merasakan kebahagiaan. Boy do halak ada jabatan, tetapi dia tidak merasakan kebahagiaan. Bahkan dia merasakan penderitaan. Banyak yang dia hadapi. Jaladanga dong dihilala ibana kebahagiaan rabdoh keluarga. Semuanya hampa ia rasakan. Alani dohonot tambah HP, falsafah orang Batak itu, apakah itu jaminan kebahagiaan? Bukan. Alaina ni dodok konna diturpuk tahu jaminan kebahagiaan itu. Halak na mertua na kaning na ni dokon na di bibel tahun, diturpuk na di dokon ni parpesalmed di sodia do. Didok na kaningan di ayak sadai, halak na mertua, ima halak na soolo mangihutun tahi ni parjahat. Halak na mertua, ima halak na soolo jongjong di dalam ni akka perdosa. Halak na mertua, ima halak na soolo sahudula dohot akka pangarehe. Alay halak na mertua, ima halak na toktong patik ni Jehovah di bagasar rohana. Patik ni Jehovah dipikiri ariat dohot borngin. Itulah orang yang berbahagia. Halak na berbahagia na kaningan dison ima na soolo ibana sahudulan dohot akka parjakat. Na torusi ibana mangulu di bagasan lomoni rohani debata. Dangolo ibana rap dohot akka halak pangarehei. Itulah ukuran kebahagiaan menurut pemazmur di dalam nas ini. Alani diturpuko na manginang dipatuduhot tuhita. Adong do dua bagian besar digolongkan di tengah-tengah dunia ini ada dua bagian. Na parjolo ima ada orang benar. Na paduahon ada orang fasik. Songon nahudok na kaning orang benar itulah yang mengikuti jalan yang benar, yang berperilaku baik, yang sungguh-sungguh menaati firman Tuhan, menaati ajaran Tuhan. Bahkan itulah yang menjadi kesenangannya. Alai sabalikna do, halak perjahati atau orang fasik, dia adalah yang melakukan kejahatan dan perilakunya selalu bertentangan dengan kehendak Tuhan. Alani di Mazmur, di Pesalmen biddu sadaon, Peter Jumolo do didok pemazmur tuhita, kemana kita harus mengikut? Di dia do hitan wae. Di Mazmur biddu sadaon tortarida do intini ima buku ni parpesalmen. Nah yang mengerahok kita kemana kita harus menentukan jalan ini? Dia do hitan wae. Apakah kita di kelompok orang benar atau di kelompok orang pencemooh? Manang di kelompok ni halak perjahat. Ido natabereng nakaning diturpuk tahun aka amangina. Jalataida nakingan orang yang berbahagia itu halak na berbahagiai digobarhon nakaninga diturpukon ima didok songon haudo ibana. Na sinuad di topi ni batangaek. Na marparbuehon parbuena di hajujupang ni tikina. Bulung na pe dangolo malos. Jala sude na niulana majadido. Hidup orang benar itu diibaratkan seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air. Dia tidak akan kekurangan. Dia tidak ditentukan oleh musim. Nang pe arilogo, dia akan tetap hidup karena apa? Karena dia tumbuh di tepi aliran sungai. Dang mamereng situasi, dang mamereng cuaca, dang mamereng musim. Tetapi dia terus berdiri kokoh. Terus ibana manahan songod dia penamasa. Terus ibana sahak rodi ujunga marparbue di tikina. Jaladakya ibana malos. Ima gobaran ni halak na berbahagia di bagasat Tuhani. Karena itu kebahagiaan itu selamanya. Tidak karena musim. Dang rupani molo ditikiro silas ni rohai las rohana alai duk salpui gabe mulak muse itu ulaun hahulomon tidak bermusim tetapi kekal tetap untuk selama-lamanya. Ima gobaran ni halak na mertua nabi nahen ni parpesalmed dison alani di hita manginang hita pay kosongonido ido gobaran ni halak na mertua
Halak na maratua nang pegodang tantangan, nang pegodang hamaolon, dang gabe madate, dang gabe gale, alaniaha, ala adong do pendampingan dari Allah, pendampingan dari Roh Kudus di dalam dirinya. Ketika dia menghadapi berbagai musim, itu tidak akan mengganggu pribadinya, dan mengganggu di hadiriona. Nang pero hamaoloni, dia akan tetap berdiri kokoh. Nang pero akatan tangani, dia akan tetap kuat di dalam Tuhan, dan sukacitanya tidak akan tergantikan oleh apapun. Sunguni manyak kita ate akamanginang. Idona tahirim halak na martuai tidak ditentukan oleh kondisi. Dan adong berupani hata na madok mamerengi sima daon. Apapun yang dihadapi, nang pegodang tantangani, dia tetap kokoh di dalam Tuhan, dan magolas ni rohaisia ni bana. Justru sebaliknya di dok nak kaningan, halak parjahati songot dia do. Molo di dok nak kaningan pangalaho ni aka parjahati, di dok dia ya opati songon orbuk na hinabakon ni alogo do nasida. Di bahasa Indonesia dia katakan seperti sekam ditiup angin. Songot dia do harus sekam ditiup angin, tidak ada daya tahannya. Kebahagiaannya hanya sesaat. Orang fasik itu menuju kebinasaan. Imadalan dia kapar jahat nak kaning na nidokon na diturpukon. Dang manahan parjahati maradopon paruhuman. Manang tarbahe nak kapar dosai jongjong diluhutan ni akan natigor roha. Alai pada akhirnya mereka akan menuju kebinasaan. Tada nih halak parjahat, sebentar dia merasakan kebahagiaan, tetapi ketika datang tantangan, dia akan dihempaskan seperti sekam tadi. Tidak akan bertahan. Songon hau na buru-buru deyate, berengos songon na kokosian luar, alai holang mangusad dehi tadi hau na buru-buru ni, taboto do tahe mulai didok hau na buru-buron. Ngai buati di bagasa nanti, ngahabis itonga-tonga ni hawi. Mulu mangusad dehi tatu sitor bohado betur marupak nga mahawi alanyaha, tidak ada lagi daya tahan, ay nga habis digerogoti bagasan. Songoni mangulu ni parjahati, hidupnya seperti sekam yang ditiup angin, dan hidupnya pasti akan menuju kebinasaan. Idonaking natabereng di ayat opati. Alani dihita manginang ahadona naing dohonon niturpukot tuhita di bagasam minggu sadarion. Nanaing dahonon niturpukot tuhita amanginang na parjolo, semua butuh kebahagiaan. Nama suku-suku dihita, apa yang membuat saudara berbahagia? Molo di suku nuai kita sudah dohita naing mertua, pasti kita akan menjawab semua. Sudah dohita naing berbahagia, pasti do sudah hita madok sudah. Alai molo husukun nuang dihita, ahado nama baik kamu amanginang marlas ni roha. Ahado nama baik kamu amanginang berbahagia. Mungkin banyak jawaban. Boy dodohonokku, kebahagiaan menurut saya muluboy nian sude sikop aka kebutuhan na dingulukon. Boy do adong halak nama dok, ahado harwa kebahagiaan ini dingolum apabila saya memiliki sumber penghasilan yang tetap. Ahado kebahagiaan dingolum ketika saya bisa menikmati kesenangan yang ada di dunia ini. Saya mau berlibur, saya punya harta. Saya mau nongki-nongki di anak muda ate. Saya punya, dan semuanya sudah tersedia. Adong do halak museo nama dok, bahagia itu sederhana. Tidak perlu itu dan ini, cukup saya bersama keluarga saya dan semuanya dicukupkan. Itu sudah kebahagiaan yang luar biasa bagi saya. Alani standar kebahagiaan menurut ukuran manusia itu berbeda-beda. Bodoh songon natadok nakaning standar molo dihita halak batak songon falsafah tai hamoraun hagabion hasangapon doho akalan na asing gopenang. Alai standar ni sede standar ni hajol mau. Standar ni sede standar ni hita na di portibion. Alai molo na didokon ni turpukon standar kebahagiaan yang sejati. Mertua sahat rodi saleleng dia mah molo di bagasan lomoni rohani di bata.
Mulu didok nakaning kebahagiaan sejati itu hanyalah ditentukan oleh tidak berjalan bersama orang fasik, tidak berdiri di jalan orang berdosa, tidak duduk bersama dengan pencemooh. Apa artinya itu? Lapatanna mulu didok tidak berjalan, artinya tidak seide, tidak satu konsep. Molodidok tidak berdiri artinya jangan tinggal bersama-sama. Unang sajabu, unang sapikiran, unang sarobang. Unang sarobang dohot akapar jahat, unang sarobang dohot akapar dosa. Jala didok tidak duduk bersama dengan pencemooh. Nomor lapatat disi unang sahudulan. Molodidok pencemooh ima akka halak na madokon akan nasututu, halak akan na parwarwaho donganna, halak akan na bermuka dua, halak akan na soboi mamereng akka donganna di bagasan las niroha, mamarekeli akka donganna, menganggap dia paling hebat dan orang lain di bawahnya. Itulah orang-orang pencemooh. Alani didok tuhita nakaningan, tidak berjalan, tidak berdiri, tidak duduk bersama-sama dengan orang jahat. Nah, lapatanna tidak seide, tidak satu konsep, dan dohot tita sarobang dohot akapar jahati. Sotung olo hitarap dohot nasida, sotung tatolopi akka pikiran nai, sotung sa konsep pita dohot nasida. Alani dihita akka manginang, mari kita kenali orang-orang yang dekat dengan kita. Apakah mereka orang-orang yang suka berperilaku seperti yang tiga tadi? Apakah mereka juga, apakah kita tahan dengan pengaruh mereka? Hidup benar didok, pengaruh orang-orang sekitar itu sangat mempengaruhi dalam hidup kita. Ketika iman kita tidak kuat, unang sahudula kita dohok nasida, unang sarobak kita dohok nasida. Tetapi mari kita hidup di dalam kebenaran firman Tuhan. Iko pada wota dosian nasida. Memang tidak mudah untuk mengenali mereka. Dang murah manada akahalak nasongoni. Ay sipata songon na burjuhiyad do. Hape dipudini nunga hape godang akka hata-hata yang mungkin meracuni pikiran kita juga. Bagaimana kita untuk menjauh dari mereka? Iko boto orta do menguji mamereng akan najonok tuhita. Jala molodidok akan nafistar. Jangan takut ketika orang lain meninggalkanmu. Unang mabiar hita molo otik dongata, tetapi baiklah kita bergaul dengan orang-orang yang baik. Bohado hita asa naing terus di bagasan ima lomoni rohani di bata. Molo sudepe lao meninggal hok kita, tapi ingatlah ada Tuhan yang menguatkan kita. Molo gabe portibiodo di banasida ukuran di pardonganon. Molo gabe akahajahatot do taula asa mardonga kita dohok nasida. Tumagom masaotik dongata, tetapi dongatai imana tulus makahulongi hita di bagasan lomoni rohani di bata. Alani ido didok, bagian penting dalam memperbaiki diri adalah pergaulan. Tinggalkan teman yang berpengaruh buruk bagimu. Dan jangan takut kesepian. Selagi kamu baik, kamu akan dipertemukan dengan orang yang baik. Unang mabiar hita, sotuk soidongan ya wano. Molodak kuoloy na didokon nai, sotung godang iberengau, sotung godang idapot tobyau, sotung godang adong bedong akuan non, odo na jok-jok tahabiari. Molo sohuoloyan non imana tumagom mahuduhi, alay rohakku mahuparrohain nahita. Tetapi firman Tuhan di sini jelas mengatakan, asa unang mahita sahudulan, unang mahita sarobang, unang mahita rap dohok nasida, tetapi baiklah kita menjauhkan diri. Asauna kita sa konsep sa pikiran, unang tatolopi akapar jahat. Dang nama dok gabeju rohata mamereng nasida, hajahaton naido tahasogohon. Anggo jolmanai tonggo nasida na tinopan ni debata.
Alai bohado hita di ngolut tahun. Jangan pernah kompromi dengan kejahatan. Jangan pernah takut hidup sendiri kesepian. Molo ditinggal hope hita ala daksaide hita di hajahaton nai. Tapi yakinlah ketika kita berbuat baik, maka Tuhan akan mempertemukan kita dengan orang-orang yang baik. Di hita manami dohotina nami nang sudena hinahulongan di bagasan. Goar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Namangihu musena naing dohonon di turpukot tu hita. Kebahagiaan dinikmati orang yang suka dengan firman Tuhan. Kebahagiaan itu kita dapat mulu tabain kesukaan tahata ni debata. Mulu tabain lasni rohata imatona ni debata. Bahkan yang lebih lagi merenungkan Taurat itu siang dan malam. Nomor 8, hidup kita terus haus akan firman Tuhan. Artinya molo didokon tuhita kesukaan, berarti kita terus haus akan apa kebenaran yang diberikan Tuhan kepada kita. Keinginan kita itu tinggi untuk mendengar. Keinginan kita itu tinggi untuk menerima firman. Kita rindu dan lapar akan firman Tuhan. Maka buah dari kerinduan kita itu jelas di dalam nas itu, yaitu kebahagiaan. Molo torusi tamauas di hatani debata. Molo lasro hata tumangihon hatani debata. Ujung nagabe bohama. Kita akan mendapat kebahagiaan. Gabe halak na mertua mahita. Di tonga-tonga ni ngulut taon. Gabe halak na marlas ni roha mahita. Di tonga-tonga ni ngulut taon. Daksa nga behita merpikiran tu akan na jahat. Alaniyaha, alanunga hatani debata terenukon aria dohok borngin. Alanunga hatani debata nagabe hasoloa di tonga-tonga di ngulut taon. Sekiranya ada yang kurang dalam hidup ini kalau kita tidak mendengarkan firman Tuhan. Terus nama hatani debata maringat di bagasak kita. Dan adong beinganan ni simbolisi di bagasan rohat taon. Alai terus sita pasahato derita jalan mangula di bagasan lomo di rohani debata. Alani dihita manginang. Marilah kita menjadi orang-orang yang berbahagia lewat kerinduan kita mendengarkan firman Tuhan. Songon topik ni mingguta sadarion, kebahagiaan orang benar. Dia mah kebahagiaan orang benar hidup di dalam firman Tuhan serta melakukannya di dalam kehidupan kita. Hidup benar didok mertua doakan atau mangihon hatani debata jala naupiopsa. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Allah serta memeliharanya. Isedona berbahagia nama nangihon hatani debata, nama ngulahon lomoni rohani debata. Itulah kebahagiaan yang sejati. Namar pudi naneng dohononna tuhita akan manginang. Orang benar selalu akan diberkati oleh Tuhan. Ido didok nakaningat diturpuk tahun diayak tului. Halak partigori songon hau na sinuan di topi ni batangaik. Namar parbuehon parbuena di hajujupang ni tikina. Bulung nga pedangolo malos jala sudena ni ulana majadi do. Tuhan akan memberikan kebahagiaan bagi orang-orang benar. Bagi orang-orang yang melakukan firman-Nya. Ketika ia kekurangan, ia tidak akan layu. Ia tidak akan putus asa dan ia akan tetap sabar untuk bekerja. Ketika hidupnya sedang mengalami masalah, ketika hidupnya sedang mengalami berbagai hal pencobaan, dia tidak akan bersungut-sungut. Dia akan tetap semangat karena ada Roh Kudus yang menguatkan dia. Dang namar lapatan molo mangulu di bagasan hati gorat dang adong betantangan, dang adong behamaulon tetap akan banyak pergumulan. Alai nang pero pergumulan ini dia akan bertahan sampai pada akhirnya alaniyaha. Karena ada dampingan dari Roh Kudus yang menguatkan dia dalam berbagai tantangan yang dihadapinya. Alani nuaing dihita manginang ngasaha betu hita pilihan ini. Konsekuensi doho pilihan ini nga dilehot tuhita di dia do si pilitota. Molo nakingat di jalan ni halak partigor didok di son nakaningat dapo tama kebahagiaan yang sejati. Mertua ro di saliling nililingna.
Alai molotai hutod dalam di parjahati nung ngalingkap tong konsekuensinya dia mai ido bana didok na kaning halak parjahati seperti sekam ditiup angin satok kido. Dia tidak akan pernah bertahan. Dia hanya sekejap, kebahagiaannya hanya sementara. Alani di dia do pilih totan wain. Pilihan ada sama kita. Molo naing ko hita mardalat di natigor. Tatangihon masuara ni debata. Alai molo naing portibiodo tatangihon. Nunga ido nakaningan konsekuensinya juga sudah dibuat di sini. Di ujungnya sogot Tuhan maguan ido kita. Alanido naik kita tinggil di hata ni debata. Ido guar ni mingguta ek Saudi. Say tangihon maaw. Say tangihon masuaraku ali Jehovah. Namar lapatan di si. Tu debata ma tay hutom madalan ni debata. Tajo tuhat taya sa di pargogoy hita. Ujungnya mertua mahita di ngulut taon. Alani hape mertua di bagasat Tuhani dada ukuran di portibion. Alay mertua di bagasat Tuhani ditiki hita mangulu di bagasan lomoni rohana. Maul nai Tuhan godang akan na di portibion na makasogohonaw molohui hutok koin na hita. Yakinlah di sido Tuhani makamonakon kita. Hidup benda di dokter kadang Tuhan itu mengizinkanmu berdiri sendiri. Hanya untuk memberitahukanmu bahwa hanya Tuhan yang mampu menolongmu. Boydo HP sipata di pasobu debata seolah-olah kita itu berjalan sendiri. Naing berengon di debata di jawommu doawu manang nadang. Asa taboto holat debatado natuk lahu manogu hita na di portibion satok kido. Molotahi lalape Tuhan sesongon na suadong bedong aku na suadong benamanuguau. Yakinlah ada Tuhan yang tidak akan membiarkan kita sendiri. Molo sude pehalak meninggal hok kita adong go debata na maniop pita. Alani di hita amanginang bohado hita asa tetap di dalam kerendahan hati. Tanpa kerendahan hati dang boy ulah honot tahun. Kalau kita menganggap diri kita bisa gabe madabu do hita tu gijang roha. Tetapi kalau kita menganggap diri kita saya tidak akan mampu Tuhan, di sido tod dini debata margogoy hok kita. Di sido tod di porbadia margogoy hok kita. Lahu mangulahon lomoni roha ni debata. Alani taingok madidiklah hati agar tidak mudah berbangga diri. Dan didiklah hati agar tidak mudah memandang rendah orang lain. Ikon naing tadi di kerohat tahun unang olo hita makagijako dirita. Unang olo hita menganggap kita itu mampu. Alay bohado hita mendidik rohat tahun asa naing debatado na margogoy honaw. Dan jangan pernah menganggap rendah orang lain. Sutung taanggap ito ruku doan audo digijak. Ujago do piau siani. Selama itu masih ada dalam pikiran kita, maka kita tidak akan mampu untuk melakukan apa yang difirmankan oleh Tuhan di sini. Ikon naing gohita di bagasan toruk niroha, supaya Allah memberikan Roh Kudus sebagai pendamping bagi kita, supaya kita dikuatkan melakukan apa yang Tuhan ingini, apa yang Tuhan mau di dalam diri kita, sehingga pada akhirnya kita beroleh kebahagiaan. Lani dihita akan manginang, iko belajar dohita di ngulut tahun. Bolo adong nasuko di rohata. Bolo adong nata anggap tidak mampu kita lakukan. Mari kita belajar dari ketidakmampuan kita. Di ketidakmampuan ini ketika kita belajar dari sana dan menyerahkan kepada Tuhan, maka disitulah kita akan dikuatkan. Molo tatada doi sedirita dan kita mau belajar, kita mau mendengarkan Tuhan. Di sido hita pakion ni debata, maka pada akhirnya kita akan beroleh kebahagiaan. Alania manginang tajuma Tuhane. Asa mampu hita nakingan lahom mangulahon lomoni rohani debata. Asa gabiak kahlak na mertua hita. Jala ikut dohonot tado na mertua bukan dunia ini yang menjadi ukuranna. Dang sukunon ni Tuhan iso guta manginang boha ngadong 100 goparamu tinggal hoko dangin na tuhita. Boha ngadong iloko warisat tu geleng mi ngapiga beja budi leko nadangi di sukut tuhita. Alay dia do sukunon na nunga olak ni dia hataki di ulah hoko. Molo nunga taulahok kata ni debata mertua mahita.
maka kita akan memperoleh kebahagiaan yang sejati. Tutu riko dona di portibion rikot alai dangi do penarumikot dihita. Ido benna didok di Matius ono mayat 30 jumolo malului hamu harajaon di debata dungi tabbahono kuma aka odeng tuhamu. Semuanya akan Tuhan tambahkan. Molo jumolo ta lului harajaon di debata. Molo jumolo ta ulahon lomoni rohan di debata. Maka kebahagiaan itu akan menjadi milik kita. Sotung lalap kita akan manginang di portibion. Hidup ini hanya sementara. Boy tadok umur ta sekian tidak. Nasotuk tarpikir hita. Ido di patu pa debata di ngulut tahun. Songon parbue ni hawi de yate. Adonggo na si marmutik nga madabu. Adonggo so malamud dope nga madabu. Adonggo sahat tu na malamu nga madabu. Adonggo nganeng malamu na lero hala irabba sujung nga madabu. So nguni manang ngulut tahun. Kita tidak tahu kapan Tuhan akan memanggil kita. Alani mari kita persiapkan dari sekarang. Sotung lalap pita madiori na di portibion. Holang arta na di portibion. Anak konami remaja na posobulong. Harus kita tanamkan dulu dalam hati ini. Iko jumolo do Tuhan holuluakku. Di zaman na parpudio nga godang halak hanya mengandalkan pikirannya, mengandalkan kebolehannya. Tutu do riko parbinotoan na di portibio rikot. Alay na rumikot jumolo malului debata. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Ido didokon. Alani ikut jumolo do hita mabir tu debata. Apapun yang kita lakukan, tabay may law pasangapot debata. Tabay may laho puji-pujian dia dopan ni debata. Tapatuduhom may marhite di nguluta si ganupari. Daksay holat tadok unong ahula holomoni roham Tuhan alay dang tapapatar tudongata. Tapapatar manang tudongata. Tadda ni nataula hata ni debata. Atong taalusi manuaing didirita. Dia dosi utonota. Apakah kita mengikuti jalan orang benar atau jalan orang fasik? Mari kita jawab dalam hati kita. Dan kita minta kekuatan dari Tuhan. Supaya kita mampu menjadi orang-orang yang benar. Dan pada akhirnya kita beroleh kebahagiaan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat madihuale Jehovah. Dihatam na paingoto kami. Asanay kami tutu mangula di bagay salomoni roham. Dalan di halak partigori mahui ihutok kami. Asa di ujung na hami martua. Jala marlas ni roha di bagay sakko. Sipata Tuhan. Boydo gabeswad di roha nami. Songon na nidok ni halak bataki. Molo mamora, molo gabi, molo marsangap, ido akka halak na mertua. Tutu mertua sian haporti bionod doi. Alayang go mertua dia dopammo. Ditikki hami mangulu di bagasal lomoni roham. Ido halak na mertua tutu. Alani patau hami Tuhan. Unang lalap kami dililiani portibion. Alayhu halaputi hami matuham mardalad di bagasal lomoni roham. Asasahat tami tuhalak na martua di bagasan ho. Pasu-paswak karuas ni Huriam naro di bagasan Arianon. Sayho na mangaliholas ni roha gogo. Asa totong margogo Tuhan madala niya karyari ni nguluon. Nang pemaol, nang pegodang at kahubulus sami di tonga-tonga ni portibion. Alay molo hatamido na miyad di hami. Boy do hutaluhok kami sa luhut na. Jalaboy do hami marlas ni roha, ganupari ganuptiki, molo tok-tok kami di bagasakko. Pasu-pasu Tuhan na karuas ni Huriam na marsahit, sayho na mga pehot tangamo na lampohi. Adong Tuhan, ianakon ni Huriam siyan wek dua, dakdanak na menek do penuaing, jalaop nami di rumah sakit adam malik, di pangidohon na sida Tuhan na yung padidion na hinipuan no botari. Alani Tuhan kuhodo hubuak kami danahi. Ape hotangamo nalabohi Tuhan. Jama dana nanilehomi. Bolok ko parsahitoni. Jala pasuang gogona Tuhan. Malum dihilala poso-posoi Tuhan. Boy hipas di bagasak ko. Sapala nong nilehom mo ito naturasna. Paloas Tuhan di pagodang-godang naturasna. Ibur-ibur magodang niya Tuhan di bagasak ko.
Ido tangiang ngami saluhut na pungudison, asa jamom mo tahe Tuhan, pamalumom mo pese-pese, jala maragogo di bagasan ko. Pasu-pasu Tuhan nang akan amarsahit, nasohagwarak kami tahe di bagas nabedo di rumah sakit, sayho Tuhan na maddaoni, na mga peho tangam mo na labohi, asa sumuang dihilala na sida. Suang-songoni Tuhan nang namarukil, marhite ng jumulo ni alap mo, sadai na siya tonga-tonga ni keluarga, ima di keluarga si hobi ngali Tuhan. Tuho hubuak kami Tuhan nama namin na magkabaluhon, doho dana na pinasahami. Apu linasida di bagasan holong mo, apu si ilu-ilu siya si malolong nasida, asa tarapul nasida Tuhan di bagasak ko. Saluhut na siya pamotohan mo doy, hodo Tuhan na botosa, jala hodo Tuhan na mga lehog-gogo di nasida. Ala hodo na manopahami sa guru di hodo ngulu namion. Manangadiga jowo muhami korradedo hami. Ala niya liamang pardenggan bahasa. Sarihot to hadda dana na tininggal honna. Apuli na sida. Adong doho Tuhan nagabe padaoni di hami. Jala adong doho na sumarihot toktong ng ngulu ni sudi na tinopami. Pasu-pasu Tuhan nangakaruas ni Huryam. Na marulang tahod di bagasan sa mingguan. Tabay di nasida hakipasod doho gogo, asa toktong nasida Tuhan marhakipason, jala maragogo laho madala niya karyari ni nguluna. Pasu-pasu Tuhan ng saluhut program ni Huryami. Di tanggal 25 di sakabi yan ako musikola minggu, lao kunjungan tu panti asuhan. Posrohan nami Tuhan, sayho manamadongani, asa boyu law ni mardala doho denggan. Molo di patupa Huryam pay Tuhan, asa dibereng akaya nakon namido tahe akadina humaliang nga. Asa jupang dinasida roha marpanarihon, di bagasan holong na siyan ho, ay sarupa natino pamdo hami, dang mardiay barhami di jolom. Alani patupa mahuriamon, gabe saluran berkat, tuaka na humaliak kami tahe. Marhite panitia tahun oy kumene Tuhan, naing patupaon ni Huryami may tahe, makilalahon na hinilala ni dongan nami, ay sarupa na tinopam dohami dito nga tonga ni Portibion. Suang songoni ng program ni naposobulong tahe, di napatupabajar na sida, tonggo dalan na sida itahe Tuhan, di naneng borhat na sida, tu hepata tu akaari naneng ro, tong di nanayeng dalan nasida berbagi doho akadongan nami di hepata. Sayho Tuhan na patuluson sa luhut na kaulaw ni. Dalan ni Huryami Tuhan mangajari kaya nakon nami ng naposobulong. Asa dihilala nasida pabuas sa luhut ngulu nasiday. Ikon gabe saluran berkat tu akan humaliang nasida. Asalam tabba di hami Tuhan makamulatehon sudi akan nilehom mi di hami. Muluhui dahami akan natinopami. Adong tanggung jawab dilehoko di hami Tuhan. Marhite ngulu na nilehom mo di hami. Pasu-pasu mahami Tuhan ramoti hami. Parulosi mahami saluhut na di bagasan holong mo. Jalahoma na majuluan nila kadoho pikiran nami. Jalo mahami marhite Jesus Kristus maratangiya kami tu adopamo. Amen. Marende mahita siyang bukende 248 rapapung pelian paduahon do patuluhon. Amen.
Tatangiakon ma pelian na tapapungon tuado pani debata, martangiang mahita. Ali debata ama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutos. Hupasahatami masiyan na nilihon mi tuhami pelian nami tuho, say jalo may gabewap na husus di julong. Paso-paso may jalaramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajon mo ditong atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang isilekon-lekon mi tuhami. Asalam girgir hamay madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguar mo, say ro maharajon mo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa deryon hanguluan siya pari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon to pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahita di bagasan dami, tajalo mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala asi marohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala di pasaurhon madamena tuto ditabi. Amen. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna.